Hello bayapsong, hwnkhe chwng nukha aswk jora naisinglai tongmani kha logwi Tipra Mothani candidate ni list tamo okhorya okhorya hinwi chwng tabuk nugwi mankha. Ah jaga swijak norok phang phang nukgwi Damsora, Damsora Jompui, Bhabaranjan Reang aro bo wngnai. Dui number wngkha aro kwrwikho Kanchanpur Dosda, aro wngkha Oma Shankar Reang, Karamchora Hollywood Chakma, Samono Hongso Kumar Tripura, soi number Damsora Kochusora chini Dhirendra sir, Gonganagar Khatorjoy Reang, Halhali Asrambari abo wngnai Prosmit Debbarma, Kulai Champahawar wngnai chini sir Rajeshwar Debbarma, Maharanipur wngnai D Omthai, tei Ramchandra Ghat chini James Debbarma, Simna Tokmakari chini sir Robindra Debbarma, Wakhinagar Bojongnagar wngnai chini sir Runel. Hinkhe abo hai kheno chwng teibo nainai aro. Pekuajala aro wngnai Gita Debbarma chini madam. Mandai wngnai chini sir Jiten Debbarma. Jirania wngnai chini sir Jagadish Debbarma. Takarjala wngnai chini YTF president Suraj Debbarma. Amtoli aro wngnai Buddha Debbarma. Raima Valley aro wngnai Dhananjay Tripura. Ompi wngnai chini sir Komol Koloi. Birchandra aro wngnai Kenaram Reang. Tei Purbo Maharanipur aro wngnai Debojit Tripura. Notun Bazar Malbasa aro wngnai Sujoy Uchoi. Maharani Chelagang aro wngnai, tamo wngnai ro? CK Jamatia. Hinkhe Kila Bagma aro wngnai chini sir Purno Chandra Jamatia. Silasori Monu Bangkul aro wngnai Molindra Tripura. 27 number Mirza Kathaliapur aro wngnai chini sir David Murasing. Hinkhe 28 number obo aro nukya kho. Hinkhe abono Tripura Mothani wngwi ADC o fight khainai. Omsukmung. Hinkhe hambai, norok nugwi mankha na aboni swkangbo. Hinkhe chwng bwskango borokni bagwi chwng vote kwbang kwbang khe rwui kwplai khainai. Hinkhe hambai aswkno.